Kommt ein Vogel geflogen, setzt sich nieder auf meinen Fuß, hat ein Brieflein in dem Schnabel, von der Mutter einen Gruß. Morjes, hola, morjes, guten Morgen, buenos días. Vondoag es Februar de 12., 2021. Buten 30 Grod kolt Celsius, met dän Wint es daut, Windchill es daut 40 Grod kolt. Soo, wie haben hia benen fein woam, soo doa woa wie een bät Äten moaken. Un vondoag well ekj waut moaken, daut nant sikj Fondue. Fondue en 1800 en de Schweiz, ooda en Switzerland, doa haben dee mol foaken Kjees jeschmolten en een grooten, waut heet et, Kjees jeschmolten. Un hauden emma met Wien bie. Un dan haben dee doa emma daut Broot ooda irjent waut en dän heeten Kjees enjedukt. Un Fondue, daut meent jeschmolten. Un von doa aun haben Menschen noch aules een aundret jemoakt. Daut irjent waut schmelten ooda heet moaken ooda broden ooda enducken, because wie haben uk mol jeprooft, een Gruppje Chocolate schmelten un dan doa Frucht enducken, daut es Ieedbäaren ooda irjent waut enducken. Schmakjt aules sea scheen. Un daut jeft uk waut see nanen een Fleesch-Fondue. Dan näm jie een Gruppje Fat, heet et Fat, dee daut Fat heet moaken, un dan ha jie aule Sorten, veschiedenste Sorten Fleesch, dee daut een Stekj oppspekjen un dee daut broden un schmakjen, wiels daut es een bät toom Tiet vedriewen, een bät, oba jo, es haft een bät romdriewen, een bät, es een Appetizer, een bät äten, ea wie äten doonen. Ea de groote Moltiet kjemt. Soo, ekj well junt wiesen waut ekj vondoag doo. Daut es mie waut Framdet, ooda waut daut ieeschte Mol waut ekj daut doo, un wan daut nich lekjen deit, wie haben Hinjadäa. Dan jeit daut Hinjadäa rut, wan daut nich lekjen deit, oba ekj jleew daut woat lekjen. Soo, ekj well junt wiesen waut ekj vondoag doo. Ekj hab hia Schwienfleesch, uk Rintfleesch. Soo, wie woaren seenen waut daut deit. Dankscheen. Doa, hia hab wie Sirloin Steaks, Rintfleesch. Dee ekj een bät schrots Biedekjes schnieden. Mie sitt, daut woat een sea feine Biedekjes Fleesch sennen. Un dan woa wie een bät schrots, dee ekj emma. Un dan woa ekj junt wiesen, dan woa wie daut Schwienfleesch uk noch twei schnieden. Doa, nu hab wie daut Rintfleesch hia fein jeschnäden, nu woa wie daut Schwienfleesch. Un dit es Pork Loin. Daut es Schwienfleesch. Jie kjennen irjent Schwienfleesch brucken waut jie wellen. Bloos een bät jeschnieden un dan sent jie reed. Soo, nu woa wie dit hia apoat en de Schiew nämen. Doa, kjikj mol, hia hab wie Rintfleesch, Sirloin Steaks. Jie kjennen soon Rintfleesch brucken aus jie wellen. Oba je diera daut Fleesch, je bäta, wäakja woat daut Fleesch sennen. Ekj weet nich, ekj hab noch kjeenmol jedonen, oba hia. Nu woa wie ons daut äwa reed moaken, daut Fleesch salt un soo wieda, un dan woa wie broden. Okay, nu horcht mol hia. Hia hab wie waut wie nanen Cornstarch ooda Maisstärke, Maizena, Vestoakjungsmäl, daut es een bät aus Kornmäl. Daut bruck jie toom Schmauntfat dikj moaken un soo wieda. Daut well wie brucken, weet jie, daut moakt daut Fleesch sea fein reesch von buten un weekj von bennen. Un hia hab wie veschiedenste Sorten Fleeschsolt. Wie haben hia Schisnikjpulwa. Doa es hia dan ons Fleesch to seenen. Un hia hab wie heete Päpaschootenpulwa. Hia hab wie Päpa, Fleeschsolt un heetet Fleeschsolt. Doa hab wie Oregano, Sippelpulwa, Montreal Steak Spices. Uk eene Sort Fleeschsolt. Un doa hab wie noch aule Sorten heetet. Un jie kjennen soont äwadäl holen aus jie en jun Schaup haben, weet jie? Eefach Solt un Päpa. Solt uk nich too väl, daut kjenn wie emma nosolten. Oba emma han, nu woa wie daut moaken, oba soo aus ekj säd, dit es sea wichtich. Ieescht doo jie daut Fleesch ensolten, soo aus jie dan wellen, un dan doo jie daut en dit Mäl enrollen. Dit Maizena, dit Cornstarch ooda Maisstärke. Un dan woa wie daut broden. Daut schmakjt sea scheen. Doa woa wie ons nu daut Fat oppheeten, 350 Grod Fahrenheit. Un dan woa wie Fleesch broden. Daut baste wudd sennen, wan een schmaulet, deepet Gruppje haud. Wie haben nich soon, eena kaun sikj soon kjeepen, soo daut näakjste Mol woa ekj veleicht een bät schmaulet, deepet Gruppje. Dan brukt daut nich soo väl Schmolt un dan, daut schauft väl bäta aus een groota Gruppen. Soo, daut es waut wie woaren doonen. Okay, dan woa ekj mie nu aul een bät reed moaken. Wie haben hia een bät Fleesch. Un dan woa ekj hia, woa een kjlien bät Oregano doaräwa, ekj jlikj een bät Oregano. Un dan een bät Schisnikjpulwa, doa een kjlien bät äwa. Un dan een bät Päpa. Doa es daut. Ah, veleicht noch een bät von dit, doa noch een bät soon Pulwa doa. Nu, waut wie dan doonen, es dan doo wie dit Vestoakjungsmäl enducken. Oba kjikj mol. Daut es reed. Nu mott wie bloos luren, bat daut Fat heet es. Un Ekj woa noch hia, nu woa wie noch een bät Schwienfleesch nämen. Daut jeit noch een bät scheen, wäajen daut Stekj wudd ekj emma fresch brucken. Oba nu woa ekj von dit Fleesch Solt brucken, daut brukt mien Onkel ieescht emma toom Pork Chops ensolten, doa krakjt soo staut. Kjikj mol doa. Un wan jie noch waut aundret wellen, irjent waut, heete Päpaschootenpulwa. Wie haben hia oba praktisch een heetet Päpaschootenpulwa, daut noch een bät äwa. Soo. Un dan doo wie daut soo staut aun Mäl, dit Korn Maizena enducken. Kjikj mol dit. Doa haben wie nu twee Stekj reed. Schwienfleesch un Rintfleesch. Dankscheen. Doa, nu kjikj mol. Nu woa wie daut ieeschte bät Fleesch broden. Oh, yes. Un daut doaft mau een poa Minuten. Woa wie daut tweede bät hia nämen. Daut haben wie met noch aundre Spezies enjesolten. Un hia haben wie noch daut dredde. Un wan jie Jast haben, dee kjennen aule om sikj äare Bietekjes to nämen un dee fein brun broden. Un dan dee bie ons schmakjen un doa een bät tuflen. Sea fein. Soo, kjikj mol, nu haben wie dise hia soo schmock brun jebrot. Daut Fat leicht wie von onjefäa 350, 60 Grod han Fahrenheit. Nu woa wie dee mol schmakjen. Soo, dan daut jeit oba soo scheen, scheen, dise Stakjakjes, dee kjrie jie em Stua, weetst du, en soone Packa steit. Soone Stakjakjes. Un wan nich, dan moak jie junt dee selfst, oba waut ekj well sajen, dit schmakjt scheen. Jo, aulsoo, un soo es hia dan han. Bloos hia Mäl aundocken un em Fat nämen un dan daut näakjste. Soo es hia dan well, daut schmakjt bloos wundascheen. Hia haben wie Montreal Steak Spice, doa daut. Un miene Fru, dee jlikjt emma waut see nanen Brazilian Spices, waut wie dan doonen es, dan see jlikjt een bät, daut haft met Oregano doamank. Näm wie hia een bät Fleesch. Bät Oregano, bät dree Oregano doa äwa. Un dee haben noch een bät Schisnikjpulwa. Un bät Päpa, von aules een bät, woa ekj hia een bät nämen doa. Kjikj mol dit. Un dan em Fat nämen. Huhu! Dit jeit scheen. Ooh, bie Kuppje proowen uk. Soo, kjikj mol. Nu haben wie hia wada dree Stekj Fat. Un daut Fat haben wie 350, 60, 70 Grod Fahrenheit. Oh, daut diat mau 2, 3 Minuten. Un wan jie Jast haben, ekj well junt sajen, dee woat dit scheen gonen. Huhu! Dit schmakjt bloos sea scheen. Nu kjikj mol, doa haben wie nu aul sas Stekj reed lijen. Nu woa wie dee mol wada schmakjen. Ekj well junt daut noch eemol wiesen. Wie haben hia noch wada mea Stakjakjes, soo aus ekj säd. Jie kjennen, wan jie wellen, kjenn jie, doa, hia een bät Oregano. Miene Fru jlikjt een bät Oregano. Daut es een bät soon Brazilian. Doa, dan een bät Fleeschsolt. Un een bät Schisnikjpulwa, dan een bät äwa. Dan doo wie wada hia soo dit, soo Mäl aundocken. Dan moak wie ons dän näakjsten reed. Wan jie wellen, wie haben hia noch schrakjlich heetet Chilipulwa. Un dan doo wie een kjlien bät Chilipulwa äwa, een bät soo, un dan een bät Oregano. Un waut emma Fleeschsolt jie haben, waut, un dan, daut brukt nich krakjt äwareen sennen, bloos waut emma jie haben. Dan emma hia en dit Maizena, dit cornstarch ooda cornmeal ooda Mais, doa es daut aundocken. Doa, nu woa wie dise wada broden. Schauft oba soo krakjt. Kjikj mol dit. Nu woa wie dee hia wada nämen. Doa. Dan brod wie dee wada, bat dee fein brun sent. Daut brukt mau een poa Minuten, veleicht 2, 3 Minuten. Kjenn wie dee rutnämen, dan kjenn wie wada schmakjen. Dankscheen. Soo, kjikj mol. Ho, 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 sent dee wada reed. Un hia, doa haben wie mea aundre reed. Un wan jie Jast haben, dee kjennen bie ons biem Äten bliewen. Daut schmakjt gaunz best, wan jie dee fruts fresch äten. Dit sent een bät waut see nanen Appetizers. Un dan nohäa kjemt dan de groote Moltiet, but jo, prooft dit. June Jast woaren oba schentlich jlikjen. Un weet jie, wan jie wellen, daut aule Spices, aul daut, doa dan doo een bät Garlic Pepper, Garlic, Tschesnikj Pulva un Fleeschsolt. Von aules, dee daut aula derchenaunda. Daut es waut ekj daut eensje Mol doo. Ekj hab dan een bät Oregano un Päpa un waut emma jie haben, daut mol aula derchenaunda. Doa heet de Päpaschooten, Pulva un waut emma jie haben. Dan doo jie daut soo schmock derchrieren un dan näm jie soon Fleesch aus dit. Weet jie, daut schmakjt bloos aula scheen, een bät Schwienfleesch un doa een bät Staut. Kjikj mol dit. Un dan doo jie daut hia wada en dit Maizena, daut es daut aunducken. Ekj well junt sajen, dit saul jie uk proowen, weet jie. Daut schmakjt bloos soo scheen, daut hab ekj mie selfst nich mol, daut vefia ekj mie selfst. Doa, hia en dit Mäl aunducken un dan, wua wada, kjikj mol dit, doa hab wie wada vea Stekj reed. Soo, wada vea Jast, waut ekj kaun schmakjen, doa. Híjole. Que viva Strucklaunt! Ohohoho, kjikj mol. Wan daut nich scheen schmakjen woat, dan weet ekj nich. Doa. Okay, dan woa wie hia haben un wan wie Jast haben, dan kjenn see fuaz aunfangen to äten. Ekj mott dee eefach noch eemol schmakjen. Ohohoho, kjikj mol dit hia, ekj woa een reed. Ekj kaun junt daut goot dietlich moaken, woo scheen dit schmakjt. Dit mott jie selfst proowen. Werkjlich. Dit schmakjt scheen. Ekj hab veleicht eemol äwadräwen, oba dit Mol. Jo. Wie haben hia noch mol een. Dit Schwienfleesch. Ha! De groote Moltiet woat äwahaupt nich mol brucken, bloos een Stekj. Un wan jie Jast haben, doot soon Stekj. Buten es wua, wan et spretzen deit, daut nich aula beklakjat. Oba ekj well junt sajen, june Jast woaren junt bedanken doafäa. Buten soo fein, met soone feine Kjarschen, bie soo fein Wäakjen, Supp. Hup! Dit es daut baste.